Jangan lupa subscribe dengan cara klik tulisan subscribe di samping kanan. Aja talupai, bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga kareba sumpugiku maneng? Iya pole ri laleng kampongnge, na iya pole ri saliweng kampongnge. Mamuare itu pada madising-dising maneng, na yalekki dalle loppo ri Puang Allahu Ta'ala. Lele bulu telele abesang. Rambut boleh sama, nama pun boleh sama, tapi belum tentu ilmunya pasti ada bedanya. Jumpa lagi di channel Muhammad Jeff Official. Video kali ini seperti video sebelumnya, saya akan membagikan segala paddissengeng, pabbura, pake, baca-baca tau Ogi riolo. Mamuarei namabbarakka lao ridi maneng, talolongi anu takkataiye. Sebelum dilanjut, untuk teman-teman yang belum like, komen, share, dan subscribe, agar channel kecil ini bisa berkembang dan memberikan manfaat bagi diri sendiri, sahabat, keluarga, maupun orang lain. Paddissengeng atau mantra orang Bugis dahulu yang bagaimana diwariskan turun-temurun kepada anak dan cucu-cucunya. Mantra ini dalam bahasa Bugis adalah paddissengeng atau kata lain juga bisa baca-baca. Adapun baca-baca ini bisa dipakai dalam kehidupan sehari-hari dan tidak terkait supranatural dan tanpa ritual khusus. Cukup melakukan bacaan yang singkat dan padat dengan keyakinan yang tinggi dan berpegang teguh kepada Sang Pencipta. Pada paddissengeng teppada barakka. Paddissengeng biasa ilolongeng pole tomatoae, amureta, bali bolae, ri HP-we, biasa tokki lao mabela sappa guru, gara-gara ilellungngi yasengnge paddissengeng. Biasa lalo pada paddisseng ilolongi pole guru yang berbeda, tapi barakka'na beda. Engka malanre mabbarakka, engka to wita makkunru-kunru makkanre. Iya tomiro modala loppona paddissengeng tau riolota, iyanaritu ateppekeng lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, namalemmaki naturu Puangnge. Nomoro 2, iya tomiro namabbarakka ko ricera'i, narekko gratisi kegi lao mabbarakka. Mega tu paddissengeng ri Google tapi de' nabarakka. Pendapatku tomi yewe silessurengnge. Jika ada masukan, silakan tulis di kolom komentar di bawah ini. Jadi, tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Iyaro tomatoatta riolo mappunnai manengngi eppa paddissengeng, eppa sulapa. Naikia idi paddimonrinna maega na de' najampang yasengnge anu temmakkua. Nulle kapang makkedaki de' naperlu, naikia sisenna matu yapperluangngi iyaro agagae, nappani lele kecuru-curu. Pappasenna tomatoatta riolo makkeda, iyaro orowanewe narekko deppa muabbene, agguru memenni paddissengeng assikalabinengeng. Ajappa namasessa beneta mangideng nappa pusa sappa paddissengeng, saba elomi tu mimmana. Engka anak muda melo mabbene, pedangngi makkeda, agguruko yolo mantaji burane, nappa sappako makkunrai. Agguruko yolo mancaji imang, nappa malako makmum. Mulleniga maccenne ri dapurengnge ekka petu lalenna siesso siwennie. Iyaro tomatoatta napassukkuni alena nappa mabbene. Parewanna makeddopi nabessie. Tahangngi keddona lettu napperluangngi makkunrainna. Mappekke'i rajanna lettu napperluangngi makkunrainna. Mamuare engka mui iparakai manana tomatoatta. Engkasi melo purembangki sininna silessurekku engkae mateppe'e cocok untuk borane makkunrai pakewi. Iyanatu paddissengeng malomo bimana. Tabe silessureng, saya bukan hanya untuk pamer, tapi hanya sekedar berbagi dengan niat ibadah dan semata-mata saya ingin berbagi ilmu bagi saudaraku yang memerlukan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkatan bagi yang mau mengamalkannya. Iyatu pappelomoe 50% pole oroane, 50% to pole makkunraie. Naikia idi oroane kewajibatta sappai pekkui carana malomo bimana beneta. Tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Tamani ri gogona paddissengeng pappelomo bimanae khusus untuk laki-laki. Iyanaritu, narekko meloki magaggau sibawa beneta ri wettunna meloki pattamai parewatta ri onronna, taparessani ampessutta madeceng. Tega massempung, iyatona jaritta malawi miccu pole cappa lilata. Nappani tabacani bekka tellu bacana. Tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Uwakkolingini baca-baca pappelomo mimmananna, iyanaritu: Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Idi puattaroi, idi puappessui, malengngo tamana, lebbipi lengngona ko messui. Barakka la ilaha illallah. Tabacani bekka tellu, siseng tabaca, siseng tasapui ulunna parewata. Paddissengeng yang kedua khusus untuk perempuan, iyanaritu parellui tapasadia wae sesa meong. Bettuanna, wae purae ninungnge meongnge, nappani tataro ri kacae, inappa tabacangeng bacana. Padamui bacana iyaro upakkolingekki ennangnge, cuma gau-gaunami beda. Upakkolingekki si paimeng bacana, baca pappelomo mimanae, iyanaritu: Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Idi puattaroi, idi to puappessui. Malengngo tamana, lebbi-lebbipi lengngona ko messui. Barakka la ilaha illallah. Carana tabaca, tabacani iyaro bacana ennangnge ubacae. Inappa tawerung iyaro wae sesa inung meongnge. Siseng tawerung, siseng tabaca. Tennapodo tu yalekki alomongeng mimana nasalamaki wali-wali. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi mohon maaf, saya tidak memaksa mengamalkan. Bagi yang mau mengamalkan, silakan. Yang tidak mau, silakan. Karena saya hanya berbagi sesuai keikhlasan saya dan semata-mata saya memposting keilmuan agar ilmu leluhur kita tidak tertelan waktu. Inilah salah satu bentuk warisan dari nenek moyang kita. Percaya atau tidaknya, itu tergantung dari diri kita masing-masing. Untuk silessurekku, yede melo makkegunangngi yewe baca pappelomo mimanae, aja tallupai pemmali'na, sarekkuammengngi nalele to barakkana lao ri idi. yaitu like sibawa subscribe Muhammad JF Official sebagai mahar pengganti baca paddissengeng pappelomo memmana. Iye de. Tennapodo tu magatti telolongi anu takkattaiye. Salam Bugis sedunia. Salamaki to pada salama. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.